بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أغلال الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود طاح لا كسرى هنا لا قيصرا؟ حسبنا الله من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وأع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. ردد وزد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وأع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، deerɗiraaɓe, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسينا وأمسى الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله ذي الشان عظيم السلطان، شديد البرهان قوي الأركان، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ونشهد أنه على كل شيء قدير. Deerɗiraaɓe, en ɗonno haa باب من تبرك بشجر أو حجر ونحوهما. Baabuwol daaranangol kuuje to ɓii Aadamaajo waɗi ɗe, ɗe ustan tawhid maako, ɗe ustan alaaka maako be Allah Ceniiɗo. Kanjum jawmu deftere meeɗen waddani en baabuwol man nder silsila baabuuji ɗi o wolwanno en haala ko laarani ɓii Aadamaajo moccata mocce ɗe tabidaay shirkuuje walla gonɗe dow bid'a walla layaaji ɗi goɗɗo ɓilata. Be kuuje ɗe o arti limtango en. Baabuwol ngol ɗo bo en ceeday en ɗon nder silsila ko ustata tawhid man. En ɗon jannga ɗum, anndinooren ɗum ngam haa annden الشرك وما يناقض التوحيد, haa annden kala ko wonnanta en لا إله إلا الله. Ngam kuuje goɗɗe feere, deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo foti waɗa ɗe dow dulluru, dow jaahilaare, o tammo ɗum boɗɗum, ɗum o anndaa ɗum ustoya maana لا إله إلا الله. En tammi faamgo mas'alawol ngol ɗo bo haa yimɓe ɓurdanɓe teddugo haa ɓe ngiyetena ummaatoore men nde ɗo. Kamɓe ɓen woni laarɓe Rasulullahi صلى الله عليه وآله وسلم. Kanjum hadiisol ngol ngonɗen dow muuɗum jotta. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله, moodibboojo meeɗen mo janngeten deftere maako Kitaabu Tawhid, bi'eteeɗo Muhammad ɓii Abdul Wahab, Allah Ceniiɗo hinno mo, Allah hokku mo aljanna, Allah hokku mo mbarjaari be defte ɗe o winndi, Allah nef en be defte man, Allah hawtu en haa mbarjaari, وفي جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Moodibbo o wi'i en, وعن أبي واقد الليثي. Hadiisewol man ngol jaɓaama haa sahaaboojo bi'eteeɗo Abu Waqidin al-Laythi. En fistuɓe innde maako ɗum moy, Allah Ceniiɗo yerdo mo. Abu Waqidin al-Laythi o ɗon nder lenyol Bani Layth, o gooto nder nastuɓe Islam nyannde nde Annabiijo maɓɓiti Makka. Yani ɗum yimɓe hesɓe haa Islam بعد فتح مكة. O ɗon nder 2000 ɓesdiiɓe dow 10,000 ɓe Annabiijo wardi daga Madina. Kamɓe laatiiɓe 2000 man nastuɓe nder 10,000, ɓe janngayno dow diina man ɗuuɗɗum jamum. Annabiijo men Muhammad صلى الله عليه وسلم dillidi be maɓɓe jihad, ngam jihad walaa haaje anndal. Jihad walaa haaje anndugo aayaaje be hadiiseeji, jihad semmbe mari be anndugo haɓre, يا مشايخ. هكذا الجهاد في سبيل الله ليظهره على الدين كله. Annabiijo ɓe ɓe ndillida ɗo, to yaago waasina yimɓe, Annabiijo nelataa ɓe kamɓe. Annabiijo nela Mu'az, Annabiijo nela Aliyu ibnu Abi Talib. Amma nde yaago jihad ɗo, semmbe ka ƴami be baawɗe, be ceede. Kanjum Annabiijo ɓe ngare ndillen, mas'alawol man ngol ƴamataa, en mbi'ataa annduɗo haɓan o anndataa, annduɗo haɓgo, marɗo puccu, marɗo balmol, waawan haɓgo, waawan faddaago, ɗo laaranay mas'ala anndal, قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم. Haa ɗo deerɗiraaɓe, ɗuuɗɗum nder ɓiɓɓe Aadama en majji haa zamanuuru men ɗo, wi'anɓe sey yimɓe ngurto ɓe fuu maɓɓe, ɓe hoynanaaɓe, ɓe sannaaɓe, ko nanndi banni, ɓe pewana Allah Ceniiɗo, ɓe pewana Rasulullah, ɓe pewana ashaabu Rasulillah. Ɓe ngari ɓe njillidiri kuujeeji man be soynde faamu, ɓe ngartiri kuugal man ɗo, kangal woni الجهاد الأكبر في الإسلام. Kanjum woni Ghazwatu Badr, kanjum woni Ghazwatu Uhud, kanjum woni la jihad kam marɗo anndal be mo walaa fuu yahan. Ngam ɗum dewal, jotta juulgo marɗo anndal be mo fuu waran juula. Suumaye sey marɗo anndal suumoto na? Zakka sey marɗo anndal hokkata zakka na? Na marɗo ceede hokkata zakka? Idan hakaza, amma anndal, wolwa, umra wooreede, haɗa munkari, al ulama'u warasatul anbiya, wal anbiya'u lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran. Kanjum Allah annabiijo wi, "Man yuridillahu bihi khayran, wallahi yufaqihu fid din." اللهم فقهنا وعلمنا. اللهم يا رب العالمين باعد بيننا وبين هذه الطرق، طرق الجاهلين، طرق أهل البدع والضلال. إنك أنت الرحمن الرحيم. Derɗiraaɓe, o wi ɓe ngurtodi be annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To ɓe ndilli be annabiijo, ɓe ndillidi be annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila Hunayn. Hunayn bo en mbi ɗum waadiwol no gonɗongol hakkunde Makka be lesdi Taif. Lenyol bi'eteengol Hawazin kangol yenno haa nokkuure man. Ɗum babal inndaangal dow innde goɗɗo umminooɗo daga lesdi Yaman, wari feƴƴi babal man, jooɗi babal man. Nokkuuje ɗo innde be inɗe yimɓe haa gure men ɗo non haa Arab'en bo dagam ko arti. Wuro Jawro waane, wuro Jawro waane. هذا منتشر بين الناس. إذن هذا حنين من العمالقة من عرب أهل اليمن. Ɓe ɗon no tokko ndiyamji ngam lesdi Taif bo ɗum lesdi marnondi ndiyamji, marndi fuɗngo, marndi gese. Kanjum yo ga Arab'en ɗo ummo dagam lesɗe daayiiɗe ɗe ngalaa ndiyam. Ɓe tokko be geelooɗi maɓɓe, be baali maɓɓe, be dabbaaji maɓɓe, haa ɓe keɓa ɓe nyamna ɗum, ɓe keɓa ndiyam, tata ɗum timma, tata ɗum mara mushkilaaji. Oɗo man o wi nde ɓe ndilli Hunayn, derɗiraaɓe, Hunayn bo innde man wari haa Qur'an, ya mashayikh. هذا من فضل هذه البلدة. Bana innde Makka wari, innde Hunayn bo wari. يقول الله عز وجل, ojo siftinorto en aaya man. Wa yawma Hunaynin. Ɗume waɗi yawma Hunayn? Allah wi siftinorɓe ko waɗno yawma Hunayn. إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. إذ أعجبتكم كثرتكم، Allah wi, لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. Ya Muhammad, sahaabo'en, Allah walliti on, jalni on dow heeferɓe haa nokkuuje ɗuuɗɗe jamum. Je njaalotooɗon haa Badr, njaalotooɗon haa nokku haa kaɓe ɗo, naa onon njaaloto be hoore mon. On ngaɗi sabab ka, amma Allah on jaali. لمن شاء منكم, on muuyi, on acci laawol fewre, on tokkake annabiijo, amma وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ngam woodi yimɓe konci annabi Ibrahim, ɓe nastini annabi Ibrahim nder yiite nge wuli mo na? Na'am, ngam muuyo Allah ɗon dow muuyooji fuu. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. Idan haa ɗo, Allah wi, Allah walliti on في مواطن كثيرة. Allah walliti ɓe, wallitan en, wallitan juulɓe be mu'minin إلى يوم القيامة. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. والله مع الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الفئة القليلة المؤمنة. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. Haa Allah hokka en misal nder nyalɗe ɗe Allah cenɗo walliti Rasulullah. Nyalde man bo laatake يوم من أيام الله كيوم بدر ويوم حنين, nyalde nde njaanoɗon haa waadiwol Hunayn, إذ أعجبتكم كثرتكم, ɗuuɗgo limgal mooɗon waawkini on, ɗuuɗgo limgal mooɗon waɗi yoga mooɗon wonni tawhid mum jippi, ضعف يقينه, wakkalni dow limgal, wakkalnaaki dow Allah. Ɓe mbi hannde kam ngam famɗugo kam ɓe njaalataako en, en ɓuran ɓe limgal. Jayyid, Allah cenɗo wi, nde ni limgal ndaaroton, onon 100 tasboton, mbiɗon kanjum riskinta on. Isa wakkati 40 e ni ngatton, kanjum hokkata on, on mbaawataa yahgo jannga, on mbaawataa yahgo saatugo deftere. Hakaza, nde on ngakkalnoto dow limgal, kam sahaabu'en erreur peetel, ɓe ngakkalni dow limgal. Allah cenɗo wi noy? ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم. Limgal man jayni on ɓuri ɓe ɗon go, amma ɓe njaalake on haa fuɗɗam. Ɓe pat ɓe ndoggi, walaa luttuɓe ɓe annabiijo sey 100. 12,000 pat ndoggi, lutti yimɓe 100 be Rasulillah. 12,000, lutti yimɓe 100. Ko lutti ɓe annabiijo kana pamaru. 12,000. Ɓe mbi hannde ɓe njaaloto ngam ɓe ɗuuɗɓe. Ɓe pat ɓe ndoggi. ثم وليتم وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. Lesdi pat faaɗani on be ɗuuɗgo limgal mon fuu. وضاقت عليكم, yimɓe man cuuɗi nder ladde, nder huɗooji, nder leɗɗe. Sahaabu'en anndaa ɗon njaha banni, ɓe ngurti tan, daga fiɗan ɓe, dagam ta'an ɓe, dagam. Ɓe ngayliti, ɓe acci annabiijo ɗaɓɓiti laawol Makka. هؤلاء أصحاب, wolde woore tan, kalimayel gootel ɓe wi. Hannde to yimɓe mbiyan, dalla kuungel peetel ni mbiyen en mbolwan. Dalla ni ni yimɓe mbiya wooɗay, dalla do'a wooɗay, ɓaawo juulgo ni goɗɗo wi'a wolwan, do'a gida mutu ni, kuungel peetel, hada azimun inda Allah. Na an laarata wi'a peetel, Allah marɗo diina laarata wi'a ɗo peetel, ɗo manga. An kam laar ko woni haa saare ma, laar ko woni haa maral maaɗa. Amma diina Allah kam, Allah on wi'ata ɗo pamarum, Allah on wi'ata ɗo mawɗum. Kanjum naafiki'en kam e ɓe ngoni fuu. Diina to mawnini huunde ɓe ndaara nde famarde. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi. Ɓe nganca muminun bo. Allah wi, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum." Ɓe mbino, "Innama kunna nakhudu wa nal'ab. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da, wallahi ba'da imanikum." Idan naafiki'en kam, fi kulli makanin wa fi kulli zaman, ɓe ndaaran ɓe ko Allah mawnini ɓe ngartira pamarum, ko Allah cenɗo lesɗini les bo ɓe ngartira mawɗum. Hakaza. Ɗume waɗi nder sifaaji maɓɓe? Ɓe ngaɗa bononda, ɓe mbangina, ɓe mbiyana boɗɗum ɓe ngatta. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu. Kay ko min kaɓanta fuu, min kawta yimɓe, min ngartira yimɓe goɗɗo gooto, min ngiɗa. Qalu innama nahnu, no ngartirta yimɓe goɗɗo gooto? Ɓe ngartata goɗɗo gooto illa ala tawhid. Innama nahnu muslihun. Ɓe mbi'a ɓe njogi tawhid. Mbolwe dow tawhidul uluhiyya, mbolwe dow shirku billah. Idha qila lahum aminu, qalu anu'minu kama amana an-nas, anu'minu kama amana as-sufaha, ala innahum humu sufaha, walakin hum la ya'lamun. Ɓe anndaa, ngam ɓe anndaa haqiqatu dinil Islam. Goɗɗo wolwa dow tawhid, Allah tagi maaje, Allah tagi kooseeje, en ɗaanake, en fini. Hada la yanfa'u l-insan fil akhirah. Abu Jahal bo ajaba, Abu Lahab ajaba, haulai kullum ajabu. Ɓe anndi la khaliqa la raziqa, bal to woodi fitina heɓi ɓe, masiibo heɓi ɓe, saɗirma heɓi ɓe, da'awu Allaha mukhlisina lahu ddin. Ɓe anndi diina. Lakin Allah lam yaqbal minhum. La yaqbal illa ma kana khalisan sawaba. To kanjum, darseeje banni ɗo, ɗe ɗon lorna en, ɗe paamna en noy sahaabo'en ndaardanno mawnugo huunde haa luutgo annabiijo. En kolluɓe haa darseere saalinde bo, annabiijo ɓe ndare dow hooseere ɗo, taa cotte. Gooto maɓɓe wi, "Kay, jotta kam na naane ma," o wi, "Sey to ni be ta'wil, waylitirgo maana." O haɓdi be maɓɓe, annabiijo wi, "Taa cotten, kay, taa cotten ɗo na." O wi, "To ɓe njaalake, nde ɓe njaalake kam na cotten male." Ta ɗum haala en pamarel o wi ɓe. Haa ɗon gooto nder maɓɓe, min al munafiqin, wal iyadu billah, to ɗon no nder zamanu men jotta noy wiyata, "Kay an bo ngam haala pamarel ɗo mbi'a wa bo to oɗo kawten male ndillen non." Hakada yaqulu munafiqun fi kulli zamanin wa makan. Idan haa ɗo annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam holli ɓe, ɓe ngaɗi erreur nga ɗo, utiyal muslimun, juulɓe njaalaama gal mushkilayel maɓɓe. Hannde bid'aaji gaɗanɗi, nyawuuji ukko, masiibooji ukko, torraaji ukko, albalaaji, wallahi hiya bi sababil bid'a. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas. Kanjum moodiɓɓe men ɗon toro be du'a ka annabiijo wi, "Rabbana la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna." Ngam sufaha'en man ɓe mbi'a kamɓe woni marɓe hakkilo. Margo hakkilo na be duuɓi 70, na be duuɓi 60, na be duuɓi 50. Huwa bil ilm wa bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kanjum annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde o waazini sahaabo'en ɗo, o janngini ɓe, ɓe paami masailu tawhid, ɓe ɓaŋti masalaaji tawhid dow. Goɗɗo ɗo himmiɗiniri be nafila, o yoofa tawhidullah azza wa jalla. La yumkin hada. Ɓe mbi ma accu shirku, huunde woore accu nde. A wi an a waɗan huunde marra ni, marra ni, marra ni, marra ni. To na ɓuran ɗuuɗgo. Accu huunde woore tan ɓe mbi ma. Ɓe mbi ma janngu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu marra jeɗɗi fajira, marra jeɗɗi asira. A wi a janngan hasbunallah 450, je ɓurata ɗuuɗgo. Al bid'atu daiman kathir, wa sunnatu qalilun wa ajruhu azimun inda Allah. Sunna bo pamarum, mbarjaari jure inda Allah. Gaɗoowo bid'a ɗo hakke nde o semtata o wara wiyana gaɗoowo sunna kanyum sattinta dow yimɓe. War juulurde, to a juuli umma dillu, koyɗum na walla war juulurde waal nder maare lebbi nayi maɓɓu téléphone? Al bid'u baridu shirki wal kufr. Annabiijo wari a ittana yimɓe callalluuji gonɗi dow daaɗe yimɓe. Debbo am nyawɗo, ɓinngel am mi yahata mi laara ɗum, a yahata. Ɗum caatuɗum na walla je boɗɗum woni? Hakada ya mashayikh. Juulde man nden bo goɗɗo ɗon wujje na a ta'an juulde njaha kooca huunde ma walla a ta'ata juulde man? Hada fi asli din. Yo kanjum derɗiraaɓe, diina Silaama to ka faamaaka, hakkilooji yimɓe mbonno, yimɓe njo'itina caɗɗum non ngasra ɗum koyɗum, koyɗum bo ngasra ɗum caɗɗum. Allah cenɗo reen en laawol erde. Ila Hunayn wa nahnu hudatha bi kufr, ahdin bi kufr. Ɗo Abu Waqid go, Abu Waqid o wi en, wakkati min njahno Hunayn, minin 2000 ɗo, zamanu amin daayaaki be zaman keferaaku. Ɗume o nufoto be man? Ko min nastiri Islaama neeɓay. Hudatha'u jamu hadith, kesum. Ahdin wakkati maɓɓe, alkawal maɓɓe. Kufru bo shirku billah be keferaaku. Ba wi'go minin ɓe wakkati amin dillida be annabiijo, neeɓay min nasti Silaama. Neeɓay min sendiri be keferaaku be jahiliya. Yo haa ɗo derɗiraaɓe, goɗɗo mo anndaa diina Silaama wi'a yo, on ngi'ay ɓe ɗo na ɓe silmi keenya non ɓe ngurti huruj. Ɓe ngurtaaki huruj. Kadhabun ashir wallahi. Hada laysa bi khuruj. Ɗo hadiseeji ɗo ɓe koo'ata ɓe mbonna. O wi'ana on ngi, oo ɗo ɗo ɓe silmi haa Makka ɓuray nyalɗe ɗiɗi, annabiijo windi ɓe. Annabiijo haa toye windi ɓe? Annabiijo na ɗariqa Diyobandiya jogi, na ɗariqa Jashtiya, na ɗariqa Sahrarudiya, na ɗariqa Qadiriya. Kanjum Muhammad Ilyas jogino, kanjum o rewrata Allah cenɗo. Sufiyyun muhtariqun wal iyadhu billah. Annabiijo ka winday ɓe dow ɗariqaaji ɗo, ɓe cappaaki mo dow ɗariqaaji ɗo. Idan to ɓe ndilli, ɓe ndilli jihad ngam margo anndal, walaa haaje yaago jihad. Sembe, waawugo haɓre, timmititgo haa njamu, kanjum mara haaje ila jihadi. Jihad bo to sababu mum waɗay na watta. On ɗon jooɗi be yimɓe jam on, ɓe toonyaaki on, on tawon be maɓɓe na? Hada la yumkin, walaa jihad waɗata. Bana hijju a walaa ceede na a yahata. Yimɓe ɗon nasta avion ɗon ngara nasta nder jabbol na. Malam ngurtine mo ka hijju na farilla Allah wi, ɓe ngurtinta ma na? Woodi dokkitanɗo ma babal mum na? Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabilan. Hakada. Yo to bo anndal woni, to a walaa anndal, ya janngoy tawon, ko hoy janngugo man hooci ma wakkati, iqra. Bana Imam Malik en jannguno, bana a'imma en, Imamu Nawawi en, yo kanjum to anndal wonnake, faamu wonnake derɗiraaɓe, goɗɗo wurto o wi'a, kay, goɗɗo winda deftere, nde sankito, bana Imam Nawawi ɗo, o winda deftere nde sankito, duniya fuu jotta walaa haa nde walaa. Goɗɗo waɗa kaset ngel sankito haa toye, amma na gurtiiɗo balɗe tati balɗo juulurde ɓuran mo. Hada yaquluhu rajulun yadda'i annahu mu'minun alimun bis sunna. Goɗɗo o aaya o annduɗo sunna annabiijo o wi haala banni. Moodiɓɓe pat o huɗi ɗum. Imamu Nawawi en pat o huɗi ɗum. To a wi Imamu Nawawi oo ɗo, goɗɗo gurtiiɗo bala juulurde balɗe tati ɓuran mo ka huɗa Imamu Nawawi na? Ɓe shatamta Imam Nawawi. Yo banni jogiiɗo bid'a fuu kuugal mum huɗgo moodiɓɓe sunna, jerfugo moodiɓɓe sunna. To heɓan kam no wurtinira ɓe duniya fuu. Walakin wallahu ghalibun ala amri. Walakinna akthara annasi la ya'lamun. Allahumma hdina subula salam. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Allah reen en estitoraago be konnguɗi jaranɗi haa halakuye. Wa nahnu hudatha'u ahdin bi kufr. Derɗiraaɓe, ɓee ɗo, koni o waddi haalawol ngol ɗo? Moodiɓɓe men mbi, o wi wa nahnu, ɗume alaaqa waddugo wa nahnu hudatha, neeɓay ko min nasti Islam? Ngam o yiɗi wi'go yo, woodi erreur ɓe ngaɗi haa o yelditano en dow erreur man. En tamminan go erreur nde ɓe ngaɗi haa o yelditano en. Ɗume waɗi erreur man bo? Ngam jaahilaare, ɓe anndaa, kanjum waani ɓe ɗum. Amma daga annabiijo anndini ɓe kay, ɓe tawi waɗugo ɗum. Kanjum derɗiraaɓe, jaahilaare wooɗay. Jaahilaare na ɗum nakkasa. Nde ɓe ngaɗi erreur dow soynde anndugo, naa dow yiɗi maɓɓe bo, haa ɗon ɗo o wi en, walaa mo anndete kam daga on nanay haala ka annabiijo felti min ɗo, minin ɗo kesum min nasti Islam. Hakadha yaqulu lana sahabi jalil. Wa yakfi hadha udhran, la shakka na ɗum geljol. Ngam ɓe ngaɗay ma ko ɓe mbi ɓe ngaɗan man, alhamdulillah. Ɓe nananooɓe annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe ɗowanooɓe annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kamɓe man ɗo ɓe janngay bana sahaabo'en janngi. Ngam goɗɗo non mo janngay non, annabiijo na wi'ata mo ya janngini yimɓe. Goɗɗo silmi jotta jotta non, mi on wurtini mo balɗe tati. Na mi halki mo na? Mi nastini mo silaama gal laawol bid'a. To mi accino mo dow kufru maako, ahsan lahu. Li'annahu dakhala al-islam, islam ghayr sahih. Islam maako laaɓay. O wurtake min shirkin ila shirk, min bid'atin ila bid'a. Allahumma sey to o nasti Islam, o jannamnake ɗate irin ɗe kam, huwa muslim sahih. Kanjum annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huna sa Abdullahi ibnu Abbas en ɓe ƴamay mo ƴamol ɗo. Abubakar en ɗon ngondi e maako, ƴamay mo ko tammi wargo. Ɗum ɓe en ƴami mo 2000 nastuɓe Islam kesum. Kamɓe mbi mo haalawol. Ko waɗi bo ngam anndal maɓɓe haa aqida timmiday. Sahaabo en ɓe nasta Silaama, ɓe ngaada be annabiijo balɗe 20 haa Makka. Nde annabiijo jooɗi ɗo balɗe 20 haa Makka, yidde ko dilla. Nyalɗe ɗuuɗɗe ɗe annabiijo jooɗi haa Makka ɗo ni, ɓe mbaaway janngugo haa ɓe timmida, ɓe faama diina Silaama. Abdullahi ibnu Abbas wi Bakara tan ni, de ko jannga tafsir man duuɓi 8 haa o timmina Bakara. Abdullahi ibnu Abbas, Bakara, daga alif lam mim haa alal qawmil kafirin, o wi duuɓi 7 de ko jannga tafsir man haa sahaabo en. Hannde to goɗɗo waawan wiigo kanko o wurtake balɗe 3 tan o moodibbo ustaz, o ɗon waazina yimɓe gal toy fuu. Na o ɗon sankita microbe na? Kanjum waddanta yimɓe albalaaji ɗiɗo, Allah cenɗo ittan en ɗum. Fewango Allah, fewango annabiijo, fewango sahaabo en jo winde diina, wala zunuba ɓurata ɗum, wa an taqulu ala Allahi. Ɓee ɗo laatiiɓe nastuɓe Silaama kesum, haa ɗo moodiɓɓe men min sey ngaaten hakkilo, ɓii Aadamaajo to o wuuri dow fewre, walla dow huunde nde yahay dow al'aada kallunga nga Silaama yiɗaa, hidde ko ɗum ittoro, ko o tuubi ɗo, sey o haɓa be hoore maako bo. Ɗum tokkoto mo, ngam o woowi waɗgo ɗum. Kanjum waɗi ɓee ɗo, nde kuuje man ɗe ɗonno exista haa jahiliya. Nde ɗe ɗonno haa jahiliya ɗo, nde ɓe njaali ɓe ngi'i nanndu maaje ni, ɓe mbi noy, "Wa nahnu hudasa'u ahdin bi kufr", ɓe ceeday wakkati man no, haa ɓe ngurtodo be annabiijo, ɓe neeɓay, ɓe ɗonno haa zaman jahiliya, ɓe njaali babal bi'eteengal Zatu Anwat. Ɗume Zatu Anwat? Yuqalu la, ɓe njaali nokkuure wi'eteende Zatu Anwat. Zatu Anwat, babal ngal ɓile-ɓile, babal ngal ɓe ɓilata kuuje dow muuɗum. Anwat yanutuna biha aslihatahum wa amti'atahum. Nokkuure nde ɓe ɓilata, ɓe ɓila lumce, ɓe ɓila kaafahi, ɓe ɓila donngal, ɓe ɗon ɓila kuuje haa babal man. Famararna bi sidratin, o wi ɓe njaali lekki. Haa riwaya feere bo, derɗiraaɓe, indal Azraqi, o wi, "Famararna bi shajaratin azima." Min njaali lekki maapindihi, daadahi maapindihi. Sidratin wari haa riwaya ngonka feere bo lekki marki gi'e, a lekki jaaɗi. Wari fi hadhihi riwaya, famararna bi sidra. Fa qulna, min mbi, "Ya Rasulallah, ya Nelaaɗo Allah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhata anwat." Waɗan min le minin bo, suftan min ne lekki nder leɗɗe gonɗe haa waadiwol ngol ɗo, minin bo min ɓila kaafaaje amin ɗe keɓa ɗe mara barka min njaalo, ba kamɓe ɓe ɗon ɓila kaafaaje maɓɓe ɗe keɓa barka. Ɗo ɓe ƴami annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗume waɗi ɓe ƴami mo banni bo? Ngam jaahilaare. Ɓe ɗon tammo ɗum bo. Jotta kam, ɓe ɗon no ngaɗa zaman maɓɓe ɓooyma, to ɓe njaali babe banni, ɓe ndaari lekki ɗo, yi'a yiita ɗon. Lekki ɗo, ko moye siwti les maaki, ko moye ɓili huunde mum dow maaki ɗo, heɓan hayru haa jahaangal man. Banni ɓe mbo'on. Ɓe mbi annabiijo yo, nde ɓee ɗo ɗon ɓila kaafaaje mum kam, ɓe ngi'i ɓe yi'a yiita, ɓe ɗon njaalo ɗo bo haa jahiliya to ɓe ngaɗi ɗum. Ɓe ɗon no tammo ɓilgo man, kanjum hokkata ɓe ɓe njaalo. Waɗan min le, ɓe mbi annabiijo, minin bo, duŋana min le, tefan min ne lekki, min njaha min ɓiloya kaafaaje amin, minin bo, to min ɓili ɗo, ɗum ra'ayuwol ɓe ngaddani annabiijo. 2000, na ɓe jur, sendirgo ɓe maɓɓe nafan annabi, na ɓe usan annabiijo limgal. Foti haa ɗo yimɓe biɗa ngam mbi'a, "Kay, wala muskila, ngam en ngaɗan man, ngam tata fitina waɗa. Ngaɗen ma ngam taa ɓe ɓerna meere, ngam taa ɓe lusindo ɓe mbi'a ɓe ngerdaaki en meere." Goɗɗo feere wurti o wi'a o janngina yimɓe sunna. Ɓe nasti juulurde. Ɓe nasti juulurde, haa ɓe ngaazina yimɓe, ɓe mbaalan ton balɗe 3, ɓe tawi yimɓe ɗon taari ni jumaare asira, ngaɗa la ilaha illallah jumaare. Fi bilad kathira min bilad al muslimin, ɓe winndi haa defte man. To amir maɓɓe ardiiɗo ɓe bo wi ɓe ngare nasten nder maɓɓe. Ɗakkite, ɗakkite, ɓe nasti kamɓe bo, ɓe ɗon ngaɗa be maɓɓe. Noy, noy, to en ngaɗi ɗo, ɓe ngerdoto en, ɓe nanana en. Hada sha'nul bid'a. Pat daada gootel, baaba feere feere tan. Amma Annabiijo watta banni. 2000 na ndaa ko tefri mo. Ɗinngal man na ngal ɗuuɗngal. Kay o wi'a waabaago ɓe ɗo ta mettina ɓe ɓernde ɓe loro gal keferaaku meere. Kay ndikka mi wi'a ɓe onon kam njeele ngaɗe. Ɓe hakkilo to ɓe ɗon ngurto, to ɓe ɗon ngurto na ɓe paaman, ɓe paamata to ɓe paamay jotta. As-sabru inda sadmatil ula. Annabiijo munyata shirku billah. Munyata gedde. Munyata ligne rouge. Kay Annabiijo min kam min nyawi, min mbaawata juulgo. Min ɗon ndari. Juule on ɗon jooɗi. Juulde na yottaaki tawhid. Juule on ɗon mbaali. Wallahi min kam mi nyawɗo, ɓe ɓilan perfusion, mi waawa. Hawtu zuura be asira. Hawtu mangariba be isha'i to a nyawɗo. Mi heɓay ndiyam tama. Hakaza. Kanjum tawhid ɗo walaa ko yotti ɗum haa Islam. Ɗum kam liiwol boɗewol non. Annabiijo luttidan be goɗɗo gooto fuu foti non, sey o waabo ɓe non. Ngam to Annabiijo jaɓan irin kuuje ngi'eten jotta ɗo haa Makka ɗo, e pat ɓe nasta ɓe ngartan ɓe juulɓe no, zahirin wa batinina bi shirki wal bid'a. Na ɓe tefruɓe Annabiijo kuuje jur. Juulgo ɓe kawta, hijju ɓe kawta, umra ɓe kawta, amma o accana ɓe walo en fotooji ɗo, ni ɗo ka o accana ɓe ɗum. Tas be tas ɗo ka pat o acca o jeero, ta o wi'a ɗum wooɗay. Ɓe njaɓi. Annabiijo jaɓan na? Dewe ɗo wot ko ɗe nafata Allah na? Innama hiya a'malukum. On tammi ngam yimɓe ndeway Allah ɗo Allah toɓnata ndiyam na? La hawla wala quwwata illa billah. Lawla al-baha'im, lawla ash-shuyukh ar-rukka, wal atfal ar-rudda, wal baha'im ar-rutta. Ko goɗɗo gooto mu'min billah, dalla maako Allah waran jippinan moƴƴe dow duniyaaru. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil, Annabi Ibrahim na ɓe ɗiɗo no kanko be debbo maako tan duniya man fuu na? Bas Ibrahim wa Sara. Ɓaawo man Lut ɓesdi, ɓaawo man Hajar, Ismail wa Ishaq. Duuɓi 200 ɓe pat ɓe njowo. Ibrahim ma maayi, Sara maayi, Hajar maayi. Ba'den Sara man, Annabi Yaqub be ɓikkon mum 11 bas. Thumma zaman Musa, Musa be Bani Israil tan. Hakaza, at-tawhid daiman qalil. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Jaahilaare nde yottini ɓe haa ɓe ƴami Annabiijo yo waɗana ɓe, ɗume ɓe ƴami Annabiijo? Nanndidinaago be yimɓe man. Yimɓe man kam ɗon nder keferaaku, ɗon nder hawtango Allah. Ɓe kooci balme maɓɓe, ɓe ɓili haa keɓa barka. Kamɓe sahaabu'en ƴamɓe ɗo bo, naa ɓe ɗon nufo yo haa ɓe ndewa lekki man de, naa ɗo ɓe nufoto. Heeferɓe kam nufake lekki man Allah. Amma sahaabu'en nufaaki lekki man ɗum Allah. Ɓaaden ko ɓe nufi ɗo, to ɓe ɓili ɗo, Allah barkiɗinan. Lekki ɗo sabab haa nastingo barka haa kaafaaje maɓɓe. Ba hannde naneten goɗɗo wi'a, to a yi'i a uwoyi kaza dammugal suudu luumo ma, client en ngaran. Debbo ma to sali, jooɗataako, kabda jooɗataako, ɓe ndokke leggal ngasa uwa dammugal maako, o jooɗoto, ɓe mbi'a deppinan mo, ɓe mbi. Hada qala shayatin, nafsa shay, kuugal man gootal, innde ferɗindiri on, amma haqiqa kam gootel. Yo sahaabu'en ƴamɓe Annabiijo waɗana ɓe ɗo, ɓe ɗon nufo yo barkiɗinoraago be leggal man. Naa leggal man kangal hokkata ɓe barka. Allah hokkata ɓe barka, amma be sabab leggal. Ɗo ɓe nufoto kamɓe, ɓe juulɓe bo. En nanen ma jawabu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha. Wari nder hadis man, mushrikina na hawtananɓe Allah ɗon mari lekki, lekki man bo ya'kufun. Isha ya'kufun, ɓe ɗon lismo babal man. Ɓe neeɓa haa babal man. Zaman al-ukuf. Al-ukuf min al-i'tikaf. Wa huwa luzumul makan, lismaago babal wakkatiiji ɗuuɗɗi. Wari riwaya ngoɗka feere hadisewol ngol ɗo, inda al-Bayhaqi wal Azraqi wa ghayrihima, yimɓe wonnooɓe haa babal man haa lesdi Taif, be yoga yimɓe Makka ɗo, ɓe ngoodi nyalɗe tati haa hitaande fuu, ɓe ngaran haa lekki man, ɓe mbaala, ɓe ndewa Allah, ɓe kirsa. Hada jaa fi ba'd riwayat al-hadith. Yasbahun, ɓe ɓila lumce maɓɓe, ɓe ɓila kuuje maɓɓe fuu. Na ngi'ata nan nde sankiti. Ɗo wi'a hitaande ɗo, mawludu ɗo na ɗo, to o yahay na yahata, sey o jaɓa du'a. Walaa mo anndata ko heɓan riska, Tagu heɓan ni, kay ɓe ɗon njaha babal ɗo ɓe mbaala balɗe tati. Na ɗum Mina, na ɗum Arafa, na ɗum Musdalifa. Amma ɓe tawoto rewɓe maɓɓe, ɓikkonji maɓɓe, ɓe njaha ɓe be'ita be'ite maɓɓe, ɓe mbaala balɗe tati ngam ɓe njuula, ɓe nana waazu, ɓe mbi. Qalu, za'amu. Goɗɗo to ɗon waɗa ɗum tum ɗo tawa to hitaande waɗi o waɗay ɗo, o laara on ko wonnorto mo. Ko ka nangata fuu sey o wara Marwa kam. Allah am sennu wuro ngo ɗo min hadhihi bid'a. Allahumma ij'al hadhihi biladi sunna. Allah am wartira wuro on ba gure luttuɗe fi biladina. Irin bid'aaji banni ngala nokkuuje man. Allah ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo ɓaŋtu sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ɓe laatake to ɓe ngari haa babal man, ɓe njooɗo, ɓe neeɓa haa ton ngam rewgo Allah. Kadi onon hokkaaɓe Masjidul Haram, Makka ɗon, onon yimɓe Ɗaayif bo juulurde ɗon haa babe on, sey ummoɗon non ngaron kawton haa babal les lekki ɗo, njooɗoɗon ngaɗon balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Babal man kam ɗume ngal mari? Allah wi ngal woodi mbarjaari je yottaaki babe feere na? To a wi yimɓe kawten ma ndillin ma Makka kam, na hakkilo ɗon, hakkilo jaɓan haala man. Mbarjaari 100,000, Madina 1000. Amma o haa Duwala, o haa Ngawndere, o banna mallum'en ɗon na, moodiɓɓe ɗon, janngirle ɗon, on janngata babal man, mi waddi on haa babal ngal no. Illa lil bid'a. Babal man wala nga ɓurdi babe ɗeya. Jahaangal, soggugo jahaangal man haramun fil Islam, dalla ɗum. Yo ɓeeɗo bo banni ɓe ngaɗanno, ɓe acca Makka, ɓe acca Ɗaa'if, ɓe acca gure man, ɓe ummo ɓe pat ɓe ngara haa babal les lekki man ɗo, ɓe ngaɗa itikafu haa ton balɗe tati. Woɓɓe ngaɗa nyaldere, ɓe cukla ummo ndilla. Ɓe kirsa dabbaaji, ɓe kirsa geelooɗi ngam Allah ceniiɗo ɓe kirsata. Ɓe ɓila lumse maɓɓe, ɓe ɓila kaafaaje maɓɓe, holla ɓe njarɓe bone, ɓe mbaali haa babe man. Wa yanutuna bi aslihatahum. Ɓe ɓila bo balmi maɓɓe haa ton, ngam haa ɓe mbarkiɗinoro be lekki man. To balmol man meemi leggal man ɗo, ɓe njaaloto haa konu. Kanjum sahaabo'en ɗo bo mbi minin bo tefan min ni lekki, to min ɓili ni min njaaloto. Fa qulna ya Rasulallah, nde mbi annabiijo, fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi ɓe, Allahu akbar. Allahu akbar. Annabiijo wi ɓe, Allah mo ndewoton, Allah ceniiɗo mo ɓurduɗon yiɗgo, kanko woni mawɗo, walaa ko ɓurata mo, manngu maako ɗo daytini mo, hidde ko hokka on barka sey to kaafaaje meemi lekki, lekki bo ɗume? Allah ni sey huunde meema leggal hidde ko hokke barka. Leggal wallitan mo na? O waɗay sababu jaalaago ɗo sey to huunde meemi leggal, ɗo na sabab fi shar. Sabab kam, ndaroɗa, kaɓa ngam Allah man, balmol ma laato jamol, waawan haɓgo, a anndi no kaɓrata ɗo ka sabab Allah waɗi. Hadi asbab shar'iyya. Amma sey ko a ɓila, walla bo bana zaman ɓoyma ɓe mbi'a lesdi men ɗo huunde ɗo wara ko moye sey ta'a leggal ɓila dammugal saare mum. Nafsa shay. Kullu hada min ash-shirki billah. Walla bo ndoondi ndufona calaaje mon haa dammugal, ko moye rufa ndoondi. Nyawwa ɗon wara, masiibo ɗon wara, way shehu wane wi ɗum, muyna muyna wi ɗum haa dow duniya, haulal kafirina wal mushrikin, ashabu daril khasirin, wal iyadu billah. Ɗum ɗon waɗa, ɗum ɗon nanda be ko ɓeeɗo man ngaɗno fil jahiliya. Nafsa shay. Fuu nder barkiɗinoraago be leggal. Yimɓe ko ngatta be tasbiriije jotta nder juulurɗe, be nder cuuɗi bo pat min nafsa shay. Hebbaago tasbiriwol, sofna ngol yara, teddingo ngol, to ngol do'ake yaawa law hooca ngol, ɓernde mum hultora, nafsa shay. Tasbini timmini far, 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 ba ginnaaɗo. Majnun hal. A wi'a tasbi amanoɗa na suyna. E ɗumejum waɗi far, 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 ɗo bo ba wi'go noy. Kanjum bo subhanallah, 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 subhanallah. Kullu min nafsa shay, ɗo pat nder baqaya, nder ko lutti man, fi dinil mushrikin. Amma haa annabiijo holla en kuuje man daga nde ɗe puɗɗi kam. Nane ɗo bo Rasulullahi. Annabiijo sallam wi ɓe Allahu akbar ɗo. Annabiijo habbiri ɗo na ngam welaago ko ɓe mbi, ngam hayɗingo ko ɓe mbi. Asi on mbi ɓe la ilaha illallah ni mbi on banni fay. Hada maana hada kalam. Kabbara Rasulu sallallahu alaihi wasallam, annabiijo habbiri ngam waɗi mo kayeefi. Noy goɗɗo ɗo aaƴa faami maana la ilaha illallah bo wi'a banni? Hada maana hada kalam. Ayye on mbi ɓe la ilaha illallah, On ceedi ɓe dewtere be goonga walaa sey Allah. La nafi'a, la darra, la sahibata lahu, la walada, lam yakun lahu kufuwan ni. Kadi bo sey huunde man ɓilaande haa barka nasta Allah jaɓane. Annabiijo hayɗini mas'ala man. Kanjum annabiijo Allah. Kuuje jur annabiijo ɗon wi'a Allahu akbar walla subhanallah. Taban subhanallah. Annabiijo ɗon senna Allah. Ko ɓe mbi'i ɗo Allah ɓuri ɗum. Ɗo bo annabiijo ɗon wi'a ɗum haa riwaaji feere. Annabiijo kam wi'ataa subhana kam. Tabi asali, masha Allah, min tahrif al-kalim. Subhanallahi. Hada khata kabir. Ma'ana man la tanzihullah azza wa jalla. Ɗo pat nder ɗume? Nder seynde mawningo innde Allah. Sabbih isma rabbika. To goɗɗo wi'i subhanallahi kam, laghwul kalam. Laysa subhanallah. Subhanallah. To a wi'i a ƴami goɗɗo huunde, a wonni innde man, a heɓan huunde man na? Innde lekki man paracetamol. A wayliti innde man cak non, goɗɗo an heɓtan ɗum paracetamol ngiɗɗa. E ko waɗi ɗume pat be innde mum, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Yo kanjum kalimaaji diina ɗo, ɗum kalimaaji diina ɗi daro dow no Allah wi'iri ɗi, dow no annabiijo wi'iri ɗi, al'aada nastataa nder maaji kanji kam. Kanjum a tawan to huunde waɗi banni, goɗɗo yiɗi a joggitira Allah ɗo, Seyɗan bo fija be muuɗum, o wonna innde man, barka kam wonataa babal man, ngam innde man nde wonnaama timmi. Ɗo pat nder akhta sha'i'a, nder boofi cankitiiɗi fi mujtama'ati nas. Annabiijo mawnini Allah, teddini Allah, senni Allah haa ko ɓe mbi'i ɗo. Allahu akbar, Jawmiraawo mawɗo. O ɓuri, sey to huunde nde lekki meemi nde hiddee ko o jaabo. O ɓuri ɗum Allah kam. Innaha sunan. Amma na ɗum ɗate nandu ɗate artuɗe. Innaha sunan, innaha turuq. Annabiijo wi'aay innaha sunna. Sunna kam ngam gootel, tariqa ngoota non. Ka o waddi kanko, ngam kanko o wi'aay ɓe. Normalement kanko wi'ata ɓe, njehee ɓilee onon baba ɓe ɗo ɓilata. O wi'a ɓe banni, na o wi'aay ɓe. Ngam ɗatal ngal o waddi kam marataa ɗum, marataa barkiɗinoraago banni ɗatal je o waddi kam. O yiɗi hollugo ɓe yo gal toy huunde man ɗon keɓruɗon nde, gal toy numo man wardi haa mon. Innaha sunan, ɗum ɗate gannooɗe zaman ɓooyma. Annabiijo holla misal gootel nder ɗate man. Qultum walladhi nafsi biyadihi. Annabiijo wi'i, wallahi mi hunorake be Allah on, tagɗo yam, maynanɗo yam nde yiɗi, kanko tagi yam nde o mari haaje, o maynammi bo nde o yiɗi, naa non bo tan he'aay. Kanko dawrantammi, hokkatammi ko nafatammi, hisnatammi haa ko torratammi. Leggal ngal mbi'ɗon jon ɓilen ɗo, kanko ngal he'i. Hada maana walladhi nafsi biyadi. Qultum walladhi nafsi biyadi. Mi hunorake Allah on dawrananɗo nafsu am. Allah on tagɗo yam, maynanɗo yam. Allah on dokkanɗo yam ko nafatammi, ga waɗata mi jaalo haa konu nguɗo. Waɗata bo torra heɓanmi, to woodi haaje torra man heɓanmi. O walaa haaje lekki ki mbi'ɗon ɗo. Qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Isra'ila li Musa. Banno Bani Isra'il en mbi'no Musa. Ɗum ɓen ngoni Banu Isra'il? Banu Yaqub ibni Ishaq ibni Ibrahim Khalil. Moyjo woni Musa? Musa ibnu Imran. Musa ibni Imran, nabiyyun min anbiya'i Bani Isra'il, nder taaniraaɓe Yaqub ibni Ishaq ibni Ibrahim. Banu Isra'il, Allah cenɗo, Isra'il bana wi'go Abdullah. Isra'il, Abdullah. Baytul Maqdis, saare, suudu Allah, suudu teddundu, suudu Iliya, suudu marndu teddungal, bana mbi'eten Ka'aba, Baytullah. La faama Allah ngam ɗum tedda, ngam Allah wi'i to a waɗi dewal haa ton, dewal man sowete, ɓuran babe luttuɗe. Idafatu tashrifun wa takrim. Kama qalat Banu Isra'ila li Musa, banno Bani Isra'il en mbi'i annabi Musa. Musa bo nelaaɗo no haa Bani Isra'il en, on mo Fir'auna laatino laamɗo dow lesdi man ndi fuu maari, ɗon no faddi laamu man, faddi hakkunde maako be Bani Isra'il en. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ndey Bani Isra'il en mbi'i annabi Musa banni. Yerraaɓe, annabi Musa o wurti be Bani Isra'il en jemma. Ɓe njehi ɓe maasini Fir'auna. Fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un. Ya wula wurta be yimɓe ɗo, hawtuɓe jemma, cuccut ka ndogge. Fir'auna tammi tokkaago on. Fa asri bi ibadi innakum muttaba'un. Kadi moodiɓɓe men mbi, Allah ɗo wondi be Muusa ni, Muusa wurtataako naange non ya wi'a Fir'auna, mi ɗo dilla, war waɗam ko ngiɗɗa. Wa Fir'auna ala shirki billah azza wa jal. Haa Allah hokka mo mbarjaari. Allah holla Fir'auna on ɗo bo sembe o mari. Ani ma jawmu bid'a ɗo, ɗo ɓaŋto, akiida yimɓe kam, ɗo ɓaŋto. Yaldere woore tan, sa'a ngoto tan, birigre woore to ittaama ni o do'ake haa lesdi tan, ginnawol maako pat warti. O ɗo wi'a ko o anndaa tan. Nganyaandi, konnaago yimɓe, tuumgo yimɓe ko walaa haa yimɓe, hakaza. Yo banni Fir'auna bo. Muusa mari goonga non. Wurto caka jemma ɗo dogga. Wa innal arda bo lillah. Wa Muusa ma'a Allah. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Muusa wurti ɗo dogga. Fir'auna tokki mo. Ɓe ngayri to ɓe ngiyata, ɓe ngayri to ɓe ngiyata, haa ɓe ngayti ɓe ngi Fir'auna daayaaki. Yimɓe man no mbi Annabi Muusa, "Inna la mudrakun." A anndi oɗo ɗo jokkoto en. A wi Allah dannan en, amma na ndaa o ɓadake jokkaago en. Annabi Muusa, lamma kana tawhidu a'la wa yaqinu billahi a'zam. O wi ɓe, "Kalla, ɓe jokkataako en, kalla yadribul kalam al mutaqaddim." Ko tappi haala artuka na ba numo to ɓe jokkataako en. Jogiiɗo baaɗil kam sey welta dow laara ba heɓi ko yiɗi. Kalla, inna ma'i rabbi. Na'am. Allah ɗo wondi be maako. Allah hisnan en. Allah accataa en ɓe moɗa en ba ɓe ngiɗi. La. Annabi Muusa nasti maayo, Fir'auna yooli nder maayo. Ɓe ɗon ndaara mbarnooɗo ɓiɓɓe maɓɓe, gartirɗo ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe horɓe, nattinnooɗo ɓe, jawluɓe, o jaɓti jawle maɓɓe, o wartiri ɓe ɓe boy'en, ɓe maccuɓe, ɓe ngalaa ndimu, duuɓi teemeɗɗe haa Misra banni Bani Isra'il wurdi. Dictature min Fir'aun, al-la'in. Na ɓe ndaari, oɗo nasti nder ndiyam, maayi dow shirku billah, Allah wi ndone ko o acci fuu, kam taraku fiha min jannatin wa uyun, wa zuru'in wa maqamin karim, wa na'matin kanu fiha. O dillidan be kuuje man na? Wallahi o dillidata be maaje. Ayji pat Annabi Muusa en ndoni ghanimatan, luqmatan sa'ighatan, fakuluhu hani'an mari'a. Jogiiɗo goonga fuu banni mara, faama, fasbir, inna wa'da Allahi haqqun, wa la yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Allah kam ko wi waɗan, waɗan man non. Tata yimɓe ɓe ngalaa tawhid ɗo, ɓe njohe tokkoɗa ɓe nasta laawol maɓɓe. Ta jaɓ bombomyel maɓɓe. Walaa ko ngel nafete, ragare maagel ɗum dajje. Muy non, inna wa'da Allahi haqq. Annabi Muusa daɗi. Yimɓe maako ndaɗi. Ɓe ngurtake haa wuro, haa babal wuro ɗon ɓe tawi yimɓe ɗo keewi haa wuro man, gaɗa maayo man. Ɗume ɓe tawi yimɓe man ngatta? Yimɓe man ndesini nagge, ɗon ndewa nagge. Allah ɓe ndewata kam, amma nagge ɗo be maage ɓe barkiɗinorto, Allah hokka ɓe haajeeji maɓɓe. Nde ɓe ndaari ko yimɓe man ngaɗata, no ɓe mbi Annabi Muusa, "Ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Waɗan min le minin bo. To a paamen ɗum ɗo minin bo, waɗan min le ɗariiga. Bas. Jotta bo julɗo fuu nder mo anndaa diina ɗo wi'a ko moy sey mara ɗariiga. Haa wuro feere ɗo to a walaa ɗariiga ɗo a kayeefiijo. An ɗariiga ngaye ngonɗa, an ɗariiga ndey mawludu mon, ndey ni mon, ɗo kuuje man ordinaire haa ngeendam yimɓe man. Ko moye be ɗariiga on, be waloojo on, be sewujo mum. To a nastay man ɗo kayeefi, kanjum ɓe ɗo mbi, "Ij'al lana ilahan." Ilahan ɗo na Allah de, alladhi fis sama ɓe nufoto. Je yottinanta ɓe haaje maɓɓe haa Allah. Gal mum ɗo, do'a maɓɓe jaaboto. Gal mum ɗo, ɓe keɓan hayruuji. Gal mum ɗo, kanjum deerɗiraaɓe hannde nder ɓiɓɓe Aadama en ɗo, goɗɗo wi'a goɗɗo yo, min kam to a yejjitay yam ni, suy. E min bo moyjo jogi yam? To a yejjitay yam be do'a ni min kam suy. Julɗo wartira hoore mum lesɗo banni. Min kam na waane ɗo huwanammi. Ɗume huwante? A nyawi na, o docteur na? Walla o maçonjo o ɗo nyiɓane? E jab Allah. Min kam, wato min kam walo shehu, to a yejjitay yam min waɗi sa'a. O yejjitay ma ɗume? A acci julgo na? A acci suumaago na? A acci zakkugo na? A anndaa wi'go Allah? A acci janngugo alhamdulillahi rabbil alamin? Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Ɓe mbi ay Abubakar ɗo annabiijo wi ummaatoore maako pat iimaanaaku Abubakar ɓuran. On meeɗi nango hadisewol yimɓe njehi Abubakar mbi waɗana ɓe do'a na? Sami'tum hadhal hadis? Yimɓe ɗon loro, loro non, ta yejjit min Abubakar. Haa waɗan min do'a. Jemma ɓe ɗo keewi haa dammugal maako. Annabiijo biiɗo min a nastuɗo aljanna. En meeɗi nango banni na? Ngam haa julɓe laato ko moyjo ɗo ɗon mari alaaka be Rabbe. To warti an kam a torataako Allah sam, a hokkiti goɗɗo yaake ma kam, e an kam ɗume kuugal ma? Yo ɗo nder kuuje nastande haa julɓe, ij'al lana ilahan, wi'a kay min na mi ɗo wondi be o, min kam to o yejjitay yam ni suy. Min ka torataako Allah ko ko ngaɗata an kam. Ij'al lana ilahan, waɗan min le deweteeɗo, jottinananɗo min haaje haa Allah, kama lahum aliha, ba kamɓe bo ɓe ɗon mari ko ɓe ngaɗata ɗo. No annabi Musa wi ɓe? Qala innakum qawmun tajhalun. Onon ɓee ɗo kam, wakkati haa Allah hisna on Fir'auna ɗo kam, woodi barka tokkitirɗon na? Won ko ɓurata hulnaago ko ɓe ƴatti ɗo na, won ko ɓurata ɗum? Keenya keenya ɗo ɗon, ko kosɗe puccu mooɗon, pucci mbaɗiɗon man ma jotta tema ndiyam ɗon ɗon. Walaa huunde ɓilɗon labbi mo, kaafaaje mon. Walaa barka waane toriiɗon Allah. On mbi mi waɗan on ɗariiqa be ila onon ba toroɗon Allah. Keenya kam moy gal laawol mo Allah jaabani on? Annabo'en ngatta banni. Kanjum Allah wi, "Wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyyina arbaban. Aya'murukum bil kufri ba'da idh antum." Waɗataako on, lorataako haa keeferaaku ba'da idh antum muslimun. Kanjum o wi ɓe, "Innakum qawmun tajhalun." Ndaa ko ƴamɗon yam mi waɗana on ɗo kam, paame onon ɓee ɗo on nasti nder yimɓe laatiiɓe dulluɓe, majjuɓe, eerɓe, jaahili'en. No annabi Musa wi fahin, "Inna ha'ula'i," ndaa yimɓe ngiiɗon ɓee ɗo, ko ɓe ngaɗata ɗo, ɓe ɗo kumta haajeeji maɓɓe kam. En nan ɓe naane Qurayshinko'en, yimɓe lesdi Hawazin ɗo, ɓe koo'a balmi maɓɓe, ɓe ɓila dow lekki, to ɓe ndilli konu ɓe njaalo. Inna ha'ula'i, ndaa ɓee ɗo be ko ɓe ngaɗata. Ko ngiiɗon ɓe ndesini, ɗume ɓe ndesini bo? Ɓe ndesini ngaari, nagge, be kaŋŋeeri ɓe ngaɗi, couleur man jaune, ɓe ngara ɓe kirsa les man. To goɗɗo wari daro les man turo ni, haa heɓa barka. Ɓee ɗo be ko ɓe ngaɗata ɗo, mutabbarun ma hum fihi. Ko ɓe ngaɗata ɗo, ko ɓe ɗo keɓa ko ɓe ngiɗi, huunde man nde re'an, nde timman, naa kanjum hokkata ɓe. Allah, ɗo kam ɗum zunuba ɓe ngaɗata. E ay fahin, troisième, wa batilun ma kanu. To woodi ko ɓe ndewno Allah bo pat Allah wirgi. Wa batilun ma kanu. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Kuugal ma wirgoto. Wa batilun ma kanu. Wonnake kuuɗe maɓɓe mbooɗay, ko ɓe kuuwata ɗo naa boɗɗum. Naa daliila sujidango nagge, naa daliila turaago yeeso nagge ɗo, naa daliila ɓilgo kuuje maɓɓe dow lekki ɗo, naa daliila man Allah jaabanto ɓe. Yimɓe hannde nder juulɓe, o juulɗo, o yaha haa mallumjo hokka mo leggal, o wasa, debbo maako ɗo yiɗaa jooɗaago. Nde weeti fuu tikkan. Wasa dammugal maako ɗo, uwa nastina. To o uwi o nastini, janngo debbo wi'a jotta kam dillata. Wa batilun ma kanu. Naa leggal man darni mo go. O dampata leggal o saalo na? Leggal je nastinɗa nder lesdi ɗo ɓuran parewal njamndi haa dammugal maako na? O maɓɓitay parewal njamndi o wurti o dilli na? Leggal ngal yaha nasta nder ɓernde maako jo'ina mo be sembe na? Ɗo kam ɗum kuujeeji saklata espoir goɗɗo non. Kuujeeji ɗi ngalaa haqiiqa, amma to goɗɗo nastini ɗi nder hakkilo mum, ɗi kuuwa be hakkilo muuɗum. Kanjum wa batilun ma kanu, wa batilun ma kanu ya'malun. Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi ɓe, "Latarkabunna sunana man qablakum." On mba'oto ɗate be ɗariiqaaji artuɓe on. Ɗo kam sahaabu'en o wi de, sahaabu'en 2000 je nasti Islam, njooɗodi be maako balɗe haa Makka, ɓe mba'i dow pucci, ɓe ndilli haa ɓe ngaɗa jihad haa lesdi Hunayn. Kamɓe ɗo annabiijo ɓe, to on kakkilay, on ngaɗi ko mbiiɗon ɗo, ko on esti ɗariiqa timmi. on mba'oto ɗariiqaaji artuɓe on. Ɗum ɓen artuɓe on bo, al-yahud wan nasara, la tarkabunna sunana man qablakum. Kanjum derɗiraaɓe haa ɗo, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam holli al'aadawol ngol ɓe ƴami mo, ɓe koo'a kuuje ɓe ɓila haa ɓe nanditino be mushrikin en, be yahud en, be nasara ɗo, al'aadawol man kallungol. Ɗariiqa man ka wooɗay. Ɗume waɗi ɗariiqa man ka wooɗay? Ngam ɗariiqa man yottinan ila shirki billahi azza wa jal. Moodiɓɓe men mbi bo, kayeefi haa mas'alawol ɗo, heeferɓe ɓe nastay Islam, ɓe koo'i balmi maɓɓe, ɓe ɓili dow lekki. Ɓe ɗon nufo to ɓe ɓili ɗo, Allah barkiɗinan ɓe. Kamɓe kam ɓe mbi'a la ilaha illallah haqqan. Ɓe bo juulɓe nasti Islam. Ɓe mbi annabiijo yo minin bo waɗan min le min ɓila. Annabiijo ɓe to on kooci on ɓili on potan be ɓe ɗo. En paami mas'alawol ɗo? To on kooci on ngaɗi bani la tarkabunna sunana man qablakum, on mba'oto sunnaaji artuɓe on. Haa ɗo moodiɓɓe men mbi, ko payditittoɗen haa hadiisewol ɗo, ko wonnata diina yimɓe daga ɓooyma, keenya, rowani, hikka, duuɓi garanɗi, nandidinaago be tana. At-tashabbuh. Pourquoi at-tashabbuh? Makka, derɗiraaɓe, Makka, Makkatal Mukarrama. Daga zaman Annabi Ibrahim, shirku waɗay haa Makka. Haa wakkati Amr ibn Luhay al-Khuzai. Annabi Ibrahim haa maayi. Ismail haa Allah neli mo warti o annaboojo nelaaɗo. Ismail haa maayi. Ɓikkon maako haa jogi tawhid pat, shirku walaa haa Makka. Nde shirku waɗi, Amr ibn Luhay dilli Sham, dilli Palestine be Syrie. O yehi ton, o mallumjo no, o dewoowo Allah, o jawmu ceedejo ɗon fe'a kuuje bo be Qurayshinko'en. Nde o yehi ton, o yiidi be mallum'en be rewooɓe Allah nder ahlul kitab, nder nasara'en. O yotti o tawi babe ɓe ndewata Allah ɗo, fotooji ɗon. Ɓe ɗon ɓila haa lumce maɓɓe bo fotooji. To ɓe ngaɗan mawludu Isa bo ɓe tiggan fotooji, ɓaawo fotooji ɓe ngatta kuuje man, o tawi banni. Hada mawjud fi kutub. Kutubu ahlul kitab wa kutubul muslimin. O wi ɓe yo onon kam na Allah ndewoton na? Na onon tokki diina Isa na? Kuuje ɗo kam ɗume ɗe nafata on? Ɓe mbi mo kay na fotooji man min ndewata. Allah min ndewata, amma to ɗum ɗon ɗo Allah hokkan min barka. Hada kana jawabul qissisin wa ruhban. O wi ɓe nden kam minin bo na min taaniraaɓe Annabi Ibrahim ba mon non. Useni keɓene am min bo fotowol gootol haa mi huucida Makka. Nandidinake na nandinaaki? At-tashabbuh. O soodi Hubal. Nanaten Hubal, Hubal ɗo kanko soodi Hubal daga Sham o wucidi haa Makka. Ɗum goɗɗo saalihiijo, ba ngi'eten fotooji jotta, waloojo be meetalewol, be wakkude, be tasbirol les muuɗum, ɓe mbi o wangan haa lewru, nyalde ni, yimɓe tato ndaarta mo haa Marwa, tato ndaarta mo haa wuro ɗo, tato ndaarta mo, nafsa shay. Annabiijo ma na wangay haa lewru. Annabiijo o ɗon dari haa Makka, Qurayshinko'en mbi mo senditinne lewru ɗo caga ɗiɗi. O wi, "Ya Allah am, senditanam lewru, lewru ɗo jooɗi haa to, ndu jooɗi haa to." On meeɗi nango annabiijo wangi haa lewru na? Annabiijo o yahay asaman jeeɗiɗaɓa na? O yahataa asaman jeeɗiɗaɓa. Yo kanjum derɗiraaɓe, kala ko waɗata jotta fuu arti waɗi. Ngam taa Allah yangita en sina be hujja. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Yo haa ɗo annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idde ko Allah nela mo ɗo, Amr ibn Luhay yehi wartidi be Hubal, fotowol gootol. Nde o wartiri ngol ɗo, o tiggi ngol haa les Kaaba. Ɓe mbi mo yo, ɗo bo ɗume ngadduɗa? Woodi yimɓe njankiri dow maako. Nder yankirɓe dow maako ɗo wonɓe dow Hanifiya, dow millati Ibrahim. Nde yimɓe man njankiri dow maako ɗo, Amr ibn Luhay be mawɓe, be mallum'en, be ardiiɓe ɗo, mbi kadi, oo ɗo ɗo o dewoowo Allah, o mallumjo, en anndi mo. Kadi to en mbi en njankiri kam na ɗum waddan fitina. Nafsa shay. Kala ko waɗi ɓooyma fuu kanjum watta jotta. Yimɓe ɗon jooɗi duuɓi ɗon ndewa Allah, ngara juulurde, cuumo, kijja, goɗɗo pat waddana yimɓe sembe mbaala juulurde. Kesum wari na waray? Yimɓe senditake. Goɗɗo wi, "Kay, min kam mi waalata." An waal to a yiɗi. Wi'a, "Kay, ni kana ba wi'go ko ngaɗan mi mbiɗa wooɗay." Mushkila waɗay. Mushkila waɗi. Amru ibn Luhay nde o waddi banni yimɓe njankiri, ɓe mofti haa Makka, ɓe mbi, "Useni ta ngaddan en fitina. Oo ɗo ɗo o gerdaaɗo meeɗen, nde o waddi huunde kam na nde nafan en, en kuuwa be maare, ta en mbolwa, ngam to en mbolwini en cenditan yimɓe." Haɗugo fitina haɗan fitina. Goɗɗo yiɗi wolwugo, a maɓɓi mo hunduko ni. To nyande o fefti kam a waawan mo na? Na a waawataa mo. Kanjum haa ɗo Silaama yiɗi noy? Silaama yiɗi pampamtiral be anndal, be faamu. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wakkati man bo to ɓe lorake no haa diina Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kam guurɗo haa Sham, o jahɗo Palestine. Annabi Ibrahim jahɗo Misra. Wakkati o mahi suudu Kaaba ɗo, o gadduɗo fotowaloojo na? Na noy no ɓe lorotono ɓe ndaara? Ngam ɗumejum? Millata abikum, millata abikum Ibrahim. Amma ɗume ɓe ndaari? Kay, yimɓe je ngatta ɗum haa ton ɗo, to ndiyam toɓay ma dalila walo'en ɗo Allah ɗo toɓnana ɓe ndiyam. To huunde heɓi ɓe ni, walo'en ɓaŋta do'a tan, tasbana ɓe ni, tasbana ɓe ni, nyawuji to ngaɗi ɓe tasbana ɓe, nyawu kazzabuna dajjalun. Allah on ittata ko ittata. Yo dow maslahaaji ɗo, dow man o waddiri huunde man. Derɗiraaɓe, a faamoton Sheyɗan, Iblis bo walaa ko yiɗi sey ɗo. Amru ibn Luhay ɗon ɗaani jemma. O hoyɗi koyɗol. Koyɗol lollungol haa defte tarih. Koyɗol ngol o hoyɗi ɗo, fajira nde weeti o wi yimɓe maako o dilli maayo Jedda. Wi mo to njahɗa? O dilli maayo, woodi wahayu o heɓi haa hakkilo maako on ko yahata o jaha ton. Wallahi derɗiraaɓe, yimɓe ɗon njooɗi haa makko, o wartiri ɓe labbi jowi. Ɗum labbi ɗiye, ɗum fotooji ɗiye? Waddan wa Suwa'an wa Yahusa wa Ya'uqa wa Nasran. Kuuje jowi o wartiri janngo man. Iblis wari wi mo ɗum koyɗol jemma. Ba hannde yimɓe njooɗo jemma mbi'a koyɗi annabiijo hokki en Salatul Fati. Nafsa shay. Na annabiijo ɓe ndaarata, shayatin. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Kadi annabiijo kan na o wi en ngaɗe Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun. Timmi. To en jogake ngol en luuran na. Amma waɗani Salatul Fati ɓuran marra 6000. Ɓe mbi mo, kayya moodibbo, an ta yimɓe cakoro en de. O wi on faamay ko ngiɗmi wiigo. Na ɓuran dey, goɗɗo jotto tasbangol 6000 o bo fuɗɗa daga alhamdu yidde ko yotto Naasi ɗo ɓe timmidinan. Hada tariqu ahli dalal. Kadi Qur'an ni fonnde be huunde feere. A nani Qur'an fottata be hadis ma. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin. Allah wi, law anzalnahu ala jabalin, wallahi la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah. Qur'an ɗo ko Allah seedanake annabiijo, ɗum Allah hokki ɗi annabiijo. An bo a wi yimɓe a ɗaanaaki, annabiijo hokki ma, moy seedani ma? Kanjum seedooɓe kam ngona. Ngam minin kam wa ma shahidna illa, annabiijo biiɗo min dajjalin en ngurtoto ragare duniya tan, ɗo tan min anndi minen kam. Ko moy aaɗi huunde bo hokka dalil dow maare. Kay, ta ƴame mo ngam ƴamgo mo ɗo ɗum ustugo mo darja. Yo kanjum haa ɗo, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidde ko Allah nela mo ɗo, labbi jeego o ɗo yewati. To en ɗon mbi'a labbi ɗo, sey mbi'en photo, haa paamen zaman men jotta bo. Ngam ɓoyma ɓe ngalaa digital, ɓe ngalaa caméra, ɓe ngalaa photo je tirgo wurtina ɗereewol, ɓoyma ka anndal yottaaki. Ngam ɓoyma geelooɗi hannde moota, hannde avion. To ɓe ngoodino bo, ɓe ngaɗan ɗo man kamɓe man bo. Yo nde ɗon anndal maɓɓe haaɗi ɗo, o yehi maayo man haa fomoonde, o tawi labbi joyi ɗon mbaali ndeenango. Waddan be Suwa'an je yimɓe annabi Nuhu nde wanno ɗo, kanjum man o tawi ɗon jooɗi haa ɗo. O hooci o waddi. Nde o waddi noy? Gootel dilli haa lenyol feere, gootel haa lenyol feere, gootel haa lenyol feere. Leƴƴi jowi coodi, soodgo dey, kuuje balɗe kam na ɓe coggu. Ɗo feere wi, mawlud to waɗi ni tagu ɗo hultoro, ɓe mbiyan sey wadda ngaari. Layha ma Allah no timmindirmi hidde ko mi heɓa mbaala, amma ɗo ɓe mbi sey wadda ngaari non. Ɓe mbindi innde am. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Fotooji jowi, za'id Hubal, kanji puɗɗi haa Makka. Ɓaawo maaji warti 360. Ngam ko ndeye pat mallumjo ɗon, o wuura duuɓi 100, o maaya, yimɓe jogito foto maako. O wuura duuɓi 100, o maaya. Saka yimɓe ɗo créa, fattude pat be je mum. Walo yimɓe, ɗum ɗo haa ɗum ɗuuɗi, annabiijo wari tawi kanjum haɓre annabiijo saati be man. Ɓe tammi be man Allah riskorto ɓe. Be man Allah jaabiranto ɓe, be man Allah hokkata ɓe haajeeji maɓɓe. Kanjum annabiijo ƴamay ɓe huunde saɗnde, annabiijo ɓe acce ɗum tan. Ɗum huunde saɗnde o ƴami ɓe. Amma nde saɗnde haa ɓernde, nde hoynde kam, hooca sakkina tan. Ngam foto baaba ma ma a ɓilay, walla on ɗo ɓila foto baabiraaɓe mon haa cuuɗi mon? Woodi ɓilɗo foto baaba mum haa jibbere mum na? Woodi mo siftorta nyande ni baaba mum maayi na? Né en 1960 ni, le ni be ni janvier, nyande man to wari a ɗo ɓila foto baaba ma man yiilo na? Walla kirsa mbaala mbi'a, "Oh, wallahi ndaa nde ɓe danyino baaba am, ndikka mi hirsa mbaala min nyaama heɓa min ciftora mo, Allah hokka min mbarjaari." Man yaf'al hadha min al-muslimin? Wa wassayna al-insana bi walidayhi ihsana. Wasuye kana baaba ma ɓe ngasti. Na goɗɗo feere, ciiroowo, guumeejo, piyoowo jabbe, mushrikiijo billah azza wa jal, senditiɗɗo hakkunde, na kanko ɓe ngasti mbo'inana ko a fotowol mum, ceedoɗa mawaliduhu wa wafayatu, wal iyadu billah. Yo kuuje ɗe, derɗiraaɓe, nde Quraycinko'en ngaɗi ɗe, Arab'en ngaɗi ɗe, ɓe nasti silaama non, ɓe mbi annabiijo waɗana ɓe ɗum. Ɓe 2000 bo. Ɓe mbi annabiijo waɗan min le haa min barkiɗinoro bana ɓe ɗo barkiɗinorto. Yo nanditinaago ɗo kanjum waddata wonnaago diina. Kanjum Allah cenɗo wi, "Lakum dinukum waliya." Dagataako nanditinaago be na juulɓe haa rewgo Allah. Dagataako wallootirgo be na juulɓe haa rewgo Allah. Hoygo dewe maɓɓe waɗa, hoygo juule maɓɓe juula ba ɓe juulata. Hoy dagataako, amma gal kuuje duniya kam dagi ɗum. Umuru duniya wal jaiza. A janngoyan haa goɗɗo na julɗo, a sooran goɗɗo na julɗo, a soodan haa goɗɗo na julɗo, a ekkititto fabrikugo na haa goɗɗo julɗo, a ekkititto technologie na goɗɗo julɗo. Ngam ɗume? Hada duniya bahat, la alaqata lahu biddin. Kanjum ɗum Allah cenɗo wi nguurden jam dow duniya, nano loota nyaamo. Amma diina kam, lakum dinukum waliya. Mi wi'ata an ngam a waɗani annaboojo ma juulde, min sey mi waɗana je Allah. An ngam a tasbiri be tasbirol, min bo mi tasbira be tasbirol, la. Haa diina nasara tasbirol ɗon. Mi wi'ata ngam min mi julɗo bo sey mi jogito ɗum ba ɓe jogititta ɗum. Ɗo kam Quraycinko'en ma cali ɗum. Quraycinko'en, Nasara'en be Yahuda'en eggi ngarti Madina. Woɓɓe maɓɓe bo ɗonno hawlal Madina. Ɓe ɗonno jogo kuuje man sakko ma nyalde alat be asawe ɓe njaada ba ɓe rewgo Allah. Hada zaman ɗon haa defte. Ɓe ɗo ɓila bo haa daaɗe maɓɓe, ɓe ɗo ɓila haa juuɗe maɓɓe, ɓe ɗo ɓila haa les foto Annabi Isa. Ɗo kam min zaman fi jaziratil Arab. Amma Quraycinko'en kootay ɗum. Nde ɓe ƴami ɓe ngam ɗume, ɓe mbi, "Laysa mawjudan fi dini Ibrahim." Tahrifun wa ta'wil. Nde ɗum walaa bo kanjum be durgo zamanu, fotowol Annabi Isa ɓila haa sera man. Na foto ɗon haa sera man, ngam be durgo zamanu. Bana hannde a yi'an julɗo ɗon mari tasbiriwol, layaaru ɗon haa sera man. O ɗon mari tasbiriwol, fotoyel ɗon haa sera tasbiriwol man. To dun darniiɗo haa kuugal man. Hakada. Yo nastete fuu nanndidinaago ɗo haa diina kam dagataako. Amma haa duniya kam, walaa iskal. O ɗo tappi avion, min bo sey mi jannga mi tappa avion ba o tappi. O ɗo tappi mobylette, sey mi jannga haa maako, mi heɓa anndal man, mi tappa ba o je tappi, jaiz fil Islam. Ɗume waɗi annabiijo ummiiɗo daga Makka yehi fe'i kuuje haa Nasaara'en haa Sham? Walla on nanay ɗum haa siira? Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗonno sooda balmi indal Yahud. Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, o maayi, balmol maako ɗon haa Yahudaajo, o jaɓi gawri buhu kaza o nyamna, yidde ko o heɓa ceede o yoɓa ɗum. Hada fi duniya bahat. Annabiijo signi protocole be Yahuda'en haa Madina, o président maɓɓe. Ɓe ɗon nder dawla maako. Umarul Khattab, Abubakar radiyallahu an, ɓe pat maɓɓe fi haa Misra, haa Sham, haa Lubnan, haa Palestine, ɓe pat maɓɓe ɓe njooɗodake bil Yahudi wan Nasara wa bil Majus, amma lakum dinukum waliya din. Amma hannde moodiɓɓe men mbi, qala Sheikh Fawzan Al Fawzan, hafidahullah azza wa jal, o wi julɓe nduɗɗiti kuuje man. Ɓe kooca diina, duniya bo ɓe koocata. Ɓe kooca diina gal maɓɓe, tasbe tasbe ɓe ngiɗa janngugo. Kanjum zaman ɓoyma yimɓe ngiɗano janngugo e mbi. Mi janngugo ɗo na wooɗay ay. Islam na janngo boɗɗum haa Islam. Jannga no tappirta, jannga sooje nasta, pat boɗɗum haa Islam. No kuuruɗa ɗum, ɗum woni wooɗay. Islam kam kala huunde nde kuuwanta lesdi ma fuu boɗɗum haa Islam. No kuuruɗa ɗum woni wooɗay. To a zamboto yimɓe haa kuugal man, a mettinan yimɓe haa ɓerɗe haa kuugal man, a jaɓan ko riso, Islam yiɗaa ɗum. Amma asli kuugal kam pat ngal bonngal. No ɓii Adama wuuri ngal ɗo ton woni wooɗay. Yo kanjum diina meeɗen Islam hannde warti, Fawzan wi, juulɗo acci himmiɗinoraago janngugo annde ɗe duniya. Ko haa yimɓe laatiiɓe naa ɓe juulɓe ɓe ndaɗi en haa annde man. Ko waɗi ɓe ndaɗi en bo enen marno annde man. Amma en ɗaanake, en nasti bid'a be shirku, en joofi laawol anndal. Ko nasara bo banni ɓooyma. Ƴamen ma ɓikkon men jannganɓe Moyen Âge. Ɓooyma ɗo, nokkuuje rewgo Allah haa lesɗe man ɓe njogi bid'a ɗo, ɓe mbi huunde to usine fabrique, sana'aha aydi shayatin. Wakkati nde usine fuɗɗi wurtaago haa lesɗe man, haa lesɗe hirnaange ɗo kesum usine fuɗɗi wurtaago. Ɓe ngaɗa lumce, ɓe fabrika huunde usine on pamaron pamaron. Wakkati man duniya yiɗi évoluugo, yimɓe ngurti be innde diina. Nde ɓe ngiɗaa yimɓe pera mara anndal, ɓe mbi ko moye soodi huunde haa usine ɗo pat soodi huunde nde Seyɗan waɗi, ɓe mbi. Huunde siiri. Yo juulɓe bo be durgo zamanu, nde tokki laawol shirku, laawol ɗariƙaaji, laawol bid'aaji, njoofi laawol annde ɗe duniya, mbi ngarti juulurde ɗon tasba tan. A wi'an a wurtake ngeendam maako, mo filante, mo janngante, mo yoɓante ɓinngel ma, absent, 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 a ɗali duniya, a dilli a laahira, a wonna yaake ma be yaake juulɓe fuu na? Yo ɗo heɓi juulɓe duuɓi 200 caaliiɗi. To a darake, jahanɗo saalataako ma na? No ndoggirɗa pat to a yi a darake, jotta bo laawol jahangal Marwa Garwa ɗo, on ɗon dogga caaloɗon goɗɗo 120, daroɗon minti 5 ɗon wara o jokka on. Dariiɗo kam pat ɓe ngaran ɓe jokko ɗum. Juulɓe ndari siwti, namu fi subatin amiq. Ɓe mbaali ɓe ɗaani duuɓi ɓe ɗon nder bid'a wa shirku billah wa turuqu sufiya. Duuɓi! Ɓe go ngari ngoggi ɓe caali. Defte maɓɓe ɗen ɓe ngayliti. Haa boliiɗe maɓɓe ɓe njanngi, ɓe paami, ɓe ngaɗi duniya man. Ɓe ngaɗi ko ɓe ngaɗata. Hannde warti waajibi dow men sey janngu en haa maɓɓe. Ngam haa keɓen no ɓootiren duniya meeɗen. Juulɓe kadi bo njoofi ɗum kanjum bo. Ndaari ko ɓe ngatta haa dewe maɓɓe bonniiɗe go, juulɓe koosi ɗum fay. Njoofi gal laawol duniya go. Hakada qala Sheikh Al-Fawzan Al-Fawzan haa deftere maako I'anatul Mustafid bi sharhi kitabi Tawhid. Yo annabiijo meeɗen nde laari mas'alawol ngol ɗo, o wi ɓe, wallahi on mba'ake sunnaaji, ɗate artuɓe on. Rawahu al-Imamu Tirmidhi. Imam Tirmidhi filli hadisewol man, o wi hadisewol man bo derraaɓe, ngol caahingol, derraaɓe. Ragare boliiɗe men dow hadisewol ngol ɗo, fa'idaaji ɗuuɗɗi jawmu deftere ɗo tammi wurtinango en bi idnillah azza wa jal, ko wi'a haa darsere meeɗen jotta ɗo. Mas'alawol manngol haani luttude na hakkilooji meeɗen ɗo. Nanndidinaago mbiɗen ɗo, foti ɓii Aadamaajo faamata ɗum faamu timmidi. E ɗume keɓeten paamen ɓadi ɗum ko wonni diina artuɓe be wonnata diina jotta en? At-tawassul. Ɗume tawassul? Doggitirgo huunde haa humta haaje. Eferal gang ɗo, to hoore am naawi, mi sofni, mi yari eferal gang, mi doggitiri eferal gang, Allah jaabanto yam, mi yamɗita hoore am. Paɓɓooje ɗuuɗi haa ɓiɓɓe Aadama en, ba jotta nguureten, Allah hoynan en. Allah wartir nyawuuji man kaffaratun li dhunubina. Allah hefan en zunubaaji man be nyawu. Allah cenɗo hokku en aljanna be munyal man. Allah ɓurtin en ɓaawo to en jamɗiti bi idnillah. To goɗɗo ɓili perfusion, ɗo tampi, ummake ɓaawo man, fertoto, ngam aliment nasti haa ɓanndu mum. Hada yusamma sababan shar'iyyan. Ɗo sababu Allah tiggi sabab man. Na kanjum yamɗitiri ma kam, ngam goɗɗo feere bo ɓilɗo perfusion maayi, walla na non? Idan Allah on waɗi sabab, to sabab man waɗi Allah ɗon jaabo, yusabbib, o hokka natija sabab man. Ɗume feral gang ɗum ɗume fuu, Allah on tiggi sabab man. Annabi o nyawndoriɗo banni. Haa ɗo ɗo tawassul sahih. Tawassul laaɓɗo. Amma goɗɗo wi'a yo kay, to a nyawi na a l'hôpital na, min bo na mi nyawi mi yaha budejo. Min bo na mi ɗon mari problème ni be ni yahay, mi yaha budejo hokki yam mi tappa, mi tappa, mi fuurno. Mi yaha budejo hokki yam yo gombi, gombi, gombi ɗo mi ira ɗi gujjo nastata saare am. Na Allah wi kaɓde mi walla on na? Ta jooɗoɗen meere. Allah wi kaɓden, Allah kam wi ngaɗa gardi. Allah wi ayna mahol ma, maɓɓa parewal ma, non annabiijo waɗanno, alaysa kadhalik? Goɗɗo waddi ngeelooba muuɗum darni haa ɓaayi nasti juulurde. Annabiijo wi mo an kam kamɓuɗo nga, wi min nan ɗo wakkalli dow Allah. Annabiijo wi aqilha wa tawakkal ala Allah. Ila haɓɓoynga ɓaawo man ngakkalloɗa dow Allah ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Woodi sababuuji laaɓɗi ɗi Allah waɗi ndoggitirten be baawɗe Allah, Allah hoynana en. Amma ɗi kam Allah tiggay sabab man kanjum kam. Allah tiggay sabab ɓii Aadamaajo uwa huunde. Haa ko annduɗen yaakeeji men be mu'amalaaji men bo, en meeɗay jokkaago ni ɓii Aadamaajo nder sababuuji yamɗitirgo, ɓii Aadama hooca karlol non haɓɓa junngo muuɗum. To o haɓɓi nde o yamɗiti paɓɓooje. On meeɗi jokkaago sabab man? Amma goɗɗo waɗan ɗum to hakkiilo maako wonnake. O wi'a yo mi haɓdi be l'hôpital. Mi yehi haa ɓeeɗo, mi yehi fuunaange, mi yehi hirnaange. Alamdu ba moccuɗo, mi moccuɗo nafay. Ayatal Kursi ba moccuɗo na, mi moccuɗo nafay. Kulwa be Falaki be Nasi ba moccuɗo, pat nafay. Amma ndaa ɗo ɓe ndokki yam mi waɗa njamndi haa junngo am nafatam. Ngaɗmi non ɗum acci. Yo haa ɗo ɗo tawassul ɓaawo tashabbuhu ɗo tawassul warata ɓaawo man. Asli je halki ɓiɓɓe Aadama en kam nanndidinaago. Ko waɗi ɓe nanndidini be ɓeya bo? Ngam doggitirgo Allah humtana ɓe haajeeji maɓɓe. Allah cenɗo famnu en diina. Allah cenɗo hokku en khayr. Mi jaɓɓake ustaz men bo Ayub. Inchallah yakun ma'ana gadan, inchallah azza wa jal. No ɗaɓɓito on balle ɗo bo wara waɗana en darsa. Mo ɗon mari cukleeji, notoro Allah cenɗo foonda mo janngo kam ya'ti wa yulqi alayna darsan yufiduna bi idhnillah azza wa jal. En notoro Allah cenɗo hoynana en yaakeeji men. Allah yamɗitinana en nyawɓe meeɗen. Allah jippinana en jam be de'eende haa lesdi meeɗen, be lesɗe taariiɗe en, be lesɗe juulɓe haa ɗe ngoni fuu. En notoro Allah cenɗo be baawɗe maako timmidiɗɗe, be hinnaye maako, kanko woni geeto, ngeendam maako walaa fuɗɗam walaa ragare. Kanko darani zaati maako, walaa haaje ko ɗume wallita mo. Enen bo kala ko o tagi fuu, kanko on darani en, en doggitiri hinnaye maako Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo. En ɗo ɗaɓɓitira mo o wo'itinana en yaakeeji meeɗen, ɗi dunya man, be ɗi laahira man. Non bo en nottoro mo Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo, o anndina en ko nafata en, o faamna en ko o anndini en, o risko en huutinirgo ko annduɗen man, o tabitina en dow tawhid laaɓɗo, dow la ilaha illallah, faamgo maana man, anndugo shirku ɗum shirku, dayto shirku billah azza wa jal, o hawta hakkunde ɓerɗe meeɗen, o wo'itina yaakeeji meeɗen, o hanndo eerɓe wurtiiɓe laawol tawhid, o wartira ɓe gal laawol sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To woodi haɓanɓe be sunna annabiijo, Allah cenɗo waɗa ɓe ɓe aaya haa luttuɓe. Allah cenɗo faddo kala fitinaaji ɗi ɓe ngiɗi waɗgo. Innahu huwa alqawiyyu alaziz. Allah hawta ɓe be Fir'auna wa Haman. Wa yaj'alahum ibratan lil mu'tabirin. Hadha wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa tabi'a tariqatahu ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. شبكة الأداء الإنشادي. يا لؤلؤا زاد العفاف بريقها، وهدى الكتاب يظلها ظل المحاط. أنت كمثل البدر يبرق نوره رغم السحائب دونه مثل الستار. أنت كمثل النجم في لمعانه رغم الظلام يلفه لف السوار. من كان مثلك لا يعاب حياؤها، وهل الشموس تعاب في صبح النهار؟ يرمون بالقول القبيح حياءك.